¿Qué onda mi gente? Mi nombre es Alexis BMX, hoy les voy a traer mi primer backshade de mi Stranger Crew. ¿Qué onda mi gente? Vamos a empezar primero con mis bars, que son los Odyssey, muy ligeros y muy resistentes. Mi grip son los Odi XL, mi poste es un BSD Top Load, mi headset es un Primo Tornasol, mi horquilla es una Odyssey R25, mi par de aros son unos Primo Versus, mi masa delantera es una Primo N4FL, mi par de pegs son unos Demolition, mi cuadro es un Stranger Cruz V2 y mi estrella de guardia es una Primo Tornasol, mi cadena es una KMS Tornasol y mi masa trasera es una Primo Frames Pro y mis cráneos son los Fit, mi par de llantas son unas BSD, mi asiento es un Federa, mis pedales son unos Primo. Espero que les haya gustado mi video, suscríbanse, denle like y compártanlo.